Dari Techroot. Udah. Wah nggak ngomong lo, parah lo. Oke, kembali lagi di channel gua. Kali ini gua bakal unboxing apa ya? Gua lupa beli karena gua lebih banyak beli barang jadi gua lupa. Kalau di sini tulisnya lensa dan gua lupa gua beli lensa apa, ukuran berapa. Dan yang jelas ini alat untuk produksi gua. Oke, kita unboxing. Kayaknya gua butuh apa ya? Oh, ini cutter. Packing rapi, asli gue nggak bohong. Dikasih bubble wrap juga. Dan ini sumpah buat gue kerjaan banget, udah buka kardus yang susah. Apalagi ini nih. Oke. Oh iya benar, lensa fix 50 mili. Jelas kan? Kenapa gua lebih milih lensa 50 mili? Atau gua nggak beli bang? Kenapa nggak lo beli lensa yang 28 mili, 40 mili? Buat gua lensa ini lebih bagus daripada yang sebelumnya. Gua lebih interest ke 50 mili sih. Karena diafragmanya dia sendiri itu 1,8, sedangkan yang 40 mili itu setahu gue itu dia diafragmanya bukannya cuma 2,8. Tapi lensa Canon ini ada kekurangannya juga. Kekurangannya nanti kita bahas. Jadi kita langsung unboxing dulu ya, gua gak sabar. Ini bubble wrap udah tebel. Gue disusahin pertama di kardus, sekarang ini bubble wrap. Sakit orang. Akhirnya. Kalau gue beli lensa, sumpah gue beli lensa gue buang, ininya gue mainin. Dan buat lo kalau mau belanja lensa, apalagi barang-barang kayak gini nih, gue saranin minta packing yang rapi karena ini rentan. Kalau lu udah barang datang dan lu lihat packing nggak rapi, tiba-tiba barang udah agak penyok-penyok, gue nggak yakin kualitas lensa masih bagus apa enggak. Tapi sih gue berharap nanti lo beli barang masih bagus kualitasnya bro. Jadi si terakhir kita buka. Gue dikasih nota pembayaran bro. Kenapa harus pertama gue buka nota pembayaran? Kenapa nggak juga langsung lensa gitu? Gue beli di Jakarta Digital distribusi sentral. Ini simpan aja ya buat di dompet ya, biar kelihatan tebel ya. Walaupun kita laki-laki nggak punya banyak duit, cuma ngabisin beli barang, simpan aja nanti di dompet. Oke. Ini gue dapat kartu garansinya. Kartu garansinya kok kayak udah disobek ya. Garansinya kita simpan ini, kita jangan hilangkan karena kalau kenapa-napa kita bisa klaim. Nggak seperti cinta pak, nggak bergaransi, sedih. Ini ada buku panduan. Gue buka ini udah kayak buka koran ya, nggak bohong gue, lebar banget. Kotak. Oke, ini dia lensanya. Ini deh. Dan lo mau tahu, di dalam box ada bubble wrap. Di dalam bubble wrap ada box. Di dalam box ada bubble wrap lagi, bos. Lu bayangin, gila lu. Tapi gak apa sih buat gua, ini aman, safety. Dan lu gua saranin belanja di tempat yang gua bilang tadi, karena packingnya pasti gak bagus banget.